นะสังขารติยโพนั่งทอนั่งอาจาก็ใช้ได้เรื่องลงบูนเนาะธรรมะขันธ์ได้ประเจตหาแก้วตั้งใบตั้งบูนได้จมวิญนั้นโลกน่ะปลายโลกเรียบจำตั้งใบเอายืนดังท่าอันจมวิญนั้นคือจีอันลงตั้งบูนปลายหาวท่าเอาแค่เอาแค่แปลท่าจุ่มนุ่นจุนเล็กหรือก็ปุ่นเล็กหรือก็เยอะปลายต่อตามอัดในเปรซาปลายถ้าทอมจีดจะเครื่องยังสัตว์อ่อยเล็กลงหาวถ้าเอาแค่นังตามปลายเลยจ้าเปล่าทอมจีดจะเครื่องยังสัตว์อ่อยเล็กลงโลกเอาชั่วโมงถ้าเอาแค่ได้เมียนบุญตีมุ้ยกาเมาแค่อันลงกามลงกามนี่เพื่อไอ้สัตว์เล็กลงแต่ดอยสกไดปัทนาสกไดปัทนาขนองรูปขนองสำเลงขนองคลั่นขนองรัวเจียไปแซดโดยกาดมาเหมือนดูใช่ไหมโอ้สบายจัดเจียนังกาดมาเหมือนดูใสสะอาดมกก็สะอาดได้ก็สะอาดจมูกก็สรุยตรอบสัมปัตก็ซ้อมรุมสกไดปัทนากันนะโยมว่าเป็นจัดเนี่ยลงนังลงดอยนายในสกไดปัทนาต่อไปมนุษย์ก็ลงจังเต้าไปเถื่อเตี้ยเนี่ยก็โจรมาป้อนปีป้อนลาก่อสร้างกับนู่ลือโซอาจารย์เราบองโตนาโจก่อสร้างกับนู่เมียนรูปหล่อเมียนรูปสะอาดโยมนาไฮสบังสบายตรายเจ้าประเกณฑ์โลกบานรูปสะอาดบานปอสบอลอาจัดเวสลังรูปเนี่ยเวสลังปอสบอลเนี่ยย่อจะโจรต้องจับดามปัทนาก็เจียนาน่าเมียนรูปสะอาดเมียนปัวสปอลล์อเมียนตุ่มไรเมียนปัญญาดังเขาดังเตาเมียนครัวซาประกอบดอยทอเมียนตรอบสมบัติชราเห็นไหมโยมปัทนาได้ปะนะบัวอัดจังบานไอ้หนังบัวอัดเคยหนารูปนั่งเวียตกวะปัทนาเถิมนั่งโจลอ้อมาป้อนก็ปัทนาเถิมนั่งโจลอ้อปีป้อนก็นั่งเถิมนั่งดักบาดโลกบายมาจานปีจานเธอบนมายุบมาไงก็น่าปัตนาเทอมนั่งให้พอลบานเหม็นอยู่พอลบานเหม็นกาเจียดเขยเมาด้วยปัตนากำลังบนหอยเอาอย่างอยู่โอ้ชั่วพัวจ้าก็ทายยังไอเฉตังขับเมวสมัยจะโตยังไอเฉตังขับเมเวสมัยจะโตมีนได้ตาปัทนาอย่างนาอย่างนาอ่อยบ้านอย่างนั้นอย่างนึงเจ้าอย่างยังไอ้เฉตังใส่กระไดปัทนาอย่างนาอย่างนาขับปังเอเวะส้มอ่อยบ้านสำไรอย่างนึงเจ้าสมัยชะโตนะเพื่อแต่สำไรขับปังเพื่อโดยชาบรหัสส้มอ่อยบ้านสมัยไอ้เมนการเมาเชียดขอเยปิสัตละอ้อนูละอ้ออ้อกะลาโดยเตปนาเมาปิสุเลยตั้งใดตั้งเชิงตั้งปอสัมปอตั้งมกตั้งมอดใส่ซออ่ะลูกโดยตะคัดสัมเมาตองมันประหยัดเราไปเชิงบัดแหลงงอบตะใดเดียวนู้นตรอบสัมบัดก็เมียนหล่อซ้อมรมบานกรมครัวซาเยียดสันดานเมาก็ซ้อมรมเจ๊ดังคอเต้าบอลบานปนัดซัวจอมเขยเกิดปิจ้าไปชื่อไปสลับโอ้ยเจ๊รู้เจ๊อัดเตะเห็นไหมจังไหนทวีฉลองนะฉลองอันนั้นไงฉลองไอ้พอนปีนลงกามเนี่ยได้ปัทนาเนี่ยให้เบยงเจฉลองไงอดชัวไปหนุ่มอดชัวจะเปะเลยเบยงเจฉลองยี่ปีเนี่ยการใบมาจานมาเนี่ยต่อดาบาดโลกมาอังโดยขณียี่มวยกอดปัทนาการเมาเชียมมนุษย์ส้มไอ้รุกสะอาดส้มไอ้ปอสัมปอสะอาดสร้างละอ้อมเป็นตรสมบัติเชิญยี่มวยเจ้ากอดปัทนาเชิญขยมส้มปัทนาส้มรุ่ยพอดจะตกชาประหะแต่ปังไงให้ลบไอ้โป้โดยกันเนี่ยปัทนาอย่างนะบานอย่างหนึ่งปีนังมวยนะเต้าแปลงเปลี่ยนมนต์เฮ้ยโยมนั่นนะดอลมนต์นั่นน้องดอลมนต์เนี่ยยีได้ปัทนาถ้ารุ่ยพอดจะตกน้องก็ดอลเปลี่ยนมนต์ให้ยื่นหาได้บาดอลเขยเก้บุรุษโบราณสลายรูปรูปโบราณสลายกับนาฏมนุษย์สายทอสานป้อไม่ปรารถนาจังเต
nhôm bát na tư đau bao nhôm từ mũi bảy hai bậc cô là cứ bảy năm pin đò ra na bôn cột sao ba rồi mấy dân ở toàn đó dân cung tại ban để sầm bát mà nô tề bà năng nô dân mơ bờ bột mở để lục tăng chất đầm bay ban tra chia bờ bột máu cần là bình tranh bia cha từ tu ca chia co một pin bờ bột bờ niệm ti bang co buôn là sang khai mà sang cặp bàn tay nô pin để lục mình toàn đo bảy năm pin lục ban tặng à bỏ sầm bỏ sát của ông bàn trộm sầm bát chia sẻ chắc của ông bàn sầm bát xua sầm bát prum và nó hợp ông bàn Obama đôi dân tộc Phnom Penh từ đào bỏ dân tộc Phnom Penh hay dân ở đại school lê thì ông khana đại school tê xa ông từ sao mà đại school tê bảy cu giờ đại school lê nhôm đã từ đào tộc Penh rồi vừa công tại chùa về phố lâu nó vừa cắt tàu nó ngay ao tại nhôm tao tam lâu chia lấy bay đó khai nhôm đã khóc lâu rồi mình chẳng nhôm từ đào bỏ dân tộc Penh văn tay NP để dương ở toàn đoàn phần bình thế việc công tại đoàn việc công tại khơi thế lâu bày cụ không việc công tại khơi thế xa ăn tại sao việc công tại khơi thế xa thì làm khăn ăn không vô lên nhôm vô lên công tại khơi thế bạch bạch thân thà ôi khi nhóm môn nâng đoàn phần bình xô mấy khi nhóm ban khơi bày cụ xô mấy khi nhóm khơi ăn tại sao bạch ấy công khơi thế NP để dương ở toàn đoàn phần bình dương đoàn năng môn tại bởi dương toàn đoàn phần bình nâng phong dương nâu sở bài ông ta sao ông nè khơi như ông ta sao nâu sở bài nâng ông mà tật tôi khơi như thầm hát nâu sở bài nâng ông mà tật tiệt hình cao bằng đoàn phần bình mơ tàu hả nhốm đôi khi này chăng nhốm rồi vô là chú áp đôi sẽ cái đây bật thân à khăn ông mà nô sở lô trọp sầm bát vô xạ tôi nửa tì ấy ấy tầm ơn nâng ăn nghi tê nâng chlòng lông cám chlòng lấy nâng á lô chá ná bồ mùi tiết phẹo vô khét lông phúc phúc mô bì bà lấy phu thiết bè thật tì chỉ tì cao cả lấy cao được bọ sát khăn ông xoang xa được vô ăn nên miên chùm nuôn xam sập mùi cầm nào rư sam tập mùi phục mà nó muối xua bởi mùi chón rưu bởi bồm đọc bởi mùi à rưu bởi bồm buồn hai nâng à ba dập hôn buồn thiệt sam tập mùi cột ti chỉ ti ca trọng bạc sát prua à srai ấy prua à srai ca co sang nâu cầm chẳng bởi dương chè sập bài nâu khăn ông cầm nát prom lưu sâu lục tê hình pi sầm bát xua nâng miên sầm bát thấp đọp giang miên ở dụ tập miên po sầm bol tập miên ở thấp ở đây tập miên cương ở lang ca tập say cả tập say tới ôi chẳng tập ca nắng thợ bón tơ ở thầm nắng vừa cho lo ngập hộp nâng vọt rúi chứ bao chẳng đằng bay cho lo ngập nâng rúi dương thở sắc sắc ở khơi nhầm pi tô rồi bọc hộp ta phục mùi mùi nâng ấy vì miền tục ấy khá cầm bách này dây đó là ba dịp phùm nửa ruộng bát tê để cha nà sao đọc cài này dây tê bì sốc cả tê phục bỏ dương nâng mà nô nâng tục phủ ấy khá thảo sắc sao cho ba tê bà đa thầy thấp bắt tê miền xâm bát tập đọc ta miền tục ấy tiền kịch bì sạp bát hùi vì thế nhôm xong bây tê bốm còn đâu trong khởi miền sạp hay dưỡng chè bà thân á khơi xâm bát tập nâu sầm bát xua nâng vợ đôi cua ở trong bàn rứa có cao mau mà nô nâng vợ đôi chìa sầm bát mà nâng bàn ấy thả sọc ấy ọt à, toàn sọc ấy nhôm sọc đi đôi sọc ơi là mò đi bà đây bà cô mến mến trong bàn à sọc ấy là mò đi cứ lốp trong bàn à sọc ọt là mò ấy nhôm xua nhôm tẩy nâng khom rô cả lại như vậy rồi sra sra ở nhôm sra bà xua nhôm thả tì muối sọc bì cát cát bì ca ê rồi mô hay nâng mùi tiết sọc cát bì ọt miên rồi mô ê nhôm dơ mùi này chắc hả bê dương rồi mô hả ao chào ê ao vô ôi xua là ôn ôi xua là khát lơ tê ôn khát lơ tê nhá dây dây lọp ao chào ê là mô hả đăng ấy ôi xuống là ôn trong mà tít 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 bằng thế ôn khăn đây tít khăn này tít vào à giờ sạch bà bày ngay ô à anh tỏ đánh sạch ở lâu cả hai bình năng
xong thấu xin kẹt xin sạch mòn thế lâu làm rì quý chư bà đòi sọc thế đấy bè nắng sọc thế đấy ạ à, thế đôi dương thà sọc miên nhiệt trơn sọc miên trọp trơn tay nợ bê để nhiệt sạp cho dương sọc thế đấy nợ bê để trọp năng vì nha ăn trái đòi bà ca nà mới sọc thế đấy ạ à, thế bà ra đây bà cố lông gió sọc đai ạc miên rồi mọi bà này thà dương luôn từ tê sát ạc miên rồi mọi ạc miên com ạc miên ấy tê sửa lễ sửa nè chấn không ông tin đi sầm đau lơ e con tạ vào mà sọc cứ bèn được biển nè nhôm nè và chấn thợ bòn năng đập bay ở chlong bị phộp năng bàn pí á ta tìm cào tìm mùi năng cứ tầm năng ao cam màu khe lông cam cào tìm pí tầm năng ao phở vô khe lông phộp cào tìm bay tật thao khe lông ạ về chia này ao về chia đi có chưa đâu đấy này mà anh nghe ruột ruột tranh phọt mà bàn thế này ạ về chia cứ sạch cái đây là ngốt là ngông khâu ạ về chia đi thưa ảnh thưa ở sát stetster mình chưa bon stetster còn ca thưa bon cổ xa là xem xem bon gồm chưa ba gồm chưa ó tạc xây khoa này sát lố về năng anh nâng lông nâng chứ đâu ạ thật lẽ đó nở ruộng bài ạ và chây mà ha nở ruộng lô con đo nở ruộng con đời xa ta ạ và châu khẽ nâng đa nhau việc băng sát ở ớt khơi nhầm phi phó này một bơ lỡ bơ việc khơi nhầm phi phải giao cặp xâm lạp phẩm bát chỉ vật kê ô thơ bồn thơ tiên khá bòi lòng ấy tê vơ bài tê ơ lôi ơ cạ ơ thủ hợp chớn ớt là phải giao tê đạ bát lô một trăm à lô ơ nâng ớt phải giao tê bài tê gió này mau xây xa là bài trong phật trong si trong sở bài tâu khe thi vi ở đây bài về sở bài chiêng anh đang mau về ạ phải chia ơ ạ phải chia và bật băng nè thua ở sát lộp nâng vừa ngẩn ngất vừa ngẩn ngul tự thơ bôn khám oi lông sầm lạp sát bạp khám oi phai hệ đê anh dầm lạp cô mà ngay buồn các bạn mà ngay phải ăn ba trần anh tên mau pi liên cặp sạch lụa ban phải ăn một môi liên không khám yên khơi ba phải đây đây nặng nặng nhau mới nông à bởi chia bông ai phá là bông thua tốt ạ bông ở lệnh lông không nặng bình ai khơi tô rồi bọc ba nâng phải chạy khlây khlây mùi tiết lông thì buồn vô mới chọc đâu à lông thì buồn tất thao khẽ lông mới cha tật thể nè mới cha tật thể đấy rất là thôn đấy đây mình chưa món nhớ mình chưa bộ bột mình chưa bộ thò mình chưa bộ sang mình chưa bịa tù miên biên bật đau rồi bỏ bật đất xa bỏ rồi đấy chưa mà khám yên tê nó ruột khám yên tê bạch khám yên tê á sâu ra cài khám yên tê đầy chan công tờ chư bố ở năng việc bọc bạch nè anh đang bạch cha đã thấy anh nhộn anh lông năng cả chế đầu đài chẳng dương thơ bốn năng ở chlong phót bì năng nha nhộn ná lưu ọt bảo bắt nè bởi à lâu nhộn chlong phót đấy lông năng lông ạ vì chía cả nhộn chlong chết phót đấy toàn phót đấy toa à ra hát tầm mẹ cả nhiên mặt phót tại anh lông mấy cha đã thấy nhôm phót ai nè nhôm ná phót ai bố ấy bà nâu miên mấy cha đã thấy bàn mà ông côi sạp lục anh tê hộp màu như tê hót ná chọc trường ná bàn mà co sang thầm bật tập hót sạc kia bình vọt như tê ở lôi trờn ná nè nhôm bà nâng ai để dân thơ bọn xlong xlong nâng chắc phương nâng phương ấy thả nâng lông tầng buôn nâng cứ miên phương phương trở riêng, phương chia thị, phương mở rả nát, phương kỳ lệ, phương toàn hạ đột rô sát, chụp trên nếch nha nhôm ná. Chẳng dương xlong ban đời xa ấy, ti mùi, xlong đời sử thi, chẳng nhôm của bông tái, thơ ca xlong đời ca lê hấp băng trọt xâm bát đời chưa chia, lỡ, lâu rồi bỏ bộ sát ra dương. Chưa cam, chưa phol, chưa bon, chưa bạp. Mùi tiên, đôi cầm lăng đây bà nhà để dương bàn sveng vô sắc xa riêng sốt khá đông bột sạc xa nà vô bà nhà vô mau đầm bây bầm phư phá lâu rồi bà dương khá đông cá xa lòng phót ẩm bì vọt ở xa nê
Mùi tiết cứ đòi mạnh này sẽ cái đấy phía diêm. Vị ở đây dân nạ tốc hợp mạch chê tây. Thì cái đấy phía diêm ấy nhồm. Ồ, thì cái đấy phía diêm này sầm khăn á. Phía diêm hay phía diêm tiết mà chiết năng hay mà chiết khởi ôi tiết. Bởi dương rạ xa chiết này bán chiết khởi ôi dương bán. Có sang ba rà mây và to tiết. Tại bởi rạ xa chiết này bán tế. À văng xa rao tên ba tù. Các bà cho cọm chương làng lơ trông khởi ôi chiết khám yên này. Tập loa tàu nửa ruộng tàu prai tha tham áo át bàn tàu tê hình ôm sạp nào nâng tiết tí để chạm nô. Lưu ớt. Nâu thấm à mở rích. Chào á tỷ ca. À cha ai bà bùa nhôm nà mở rích ôi mà thơ bôn nê bàn. Ta. Bà thơ lẹ tàu nửa ruộng tàu prai khám à cha nà khám à cha tỷ ca nà. Tàu hào dương mà thơ bôn tiết tí. Tàu đăng nhôm. Nhôm ơi. Này bà bây giờ bọn đồ tê. Chẳng có mọi plot á. Bà plot mà chết ní. Chết khởi cả dương mình nghĩ bán. Mà vinh ta. Ồ, nâng xâm đánh bà chạy nhôm nhiệt bà năng ná nhôm ná. Tao co sang nâng mùi tiết áp bà mát tế nè ăn nào văng. Nà dương xlong xì cái đây à cọ tàng bà man đồ khăn ông. Chỉ vật vào bò dương cái đây. Nó không xong xa rồi bọn nó đòi xì cái đấy. Mình bảo mát cứ mình thuê bỏ hai. Và đòi đồng con nó không vị để dễ cứ xì cái đấy chỉ diễm. Có sang bọn của xoàn nâng. À nó mô tình yêu.